Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз, еиҳа азҿлымҳара змаз ахҭысқәа реихшьаала еснагь еиԥш иахьагьы ҳдырраҭараҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы Аԥсны Ахадеи Жәлар Реизара адепутатцәеи аԥхьатәи реиԥылара, Аԥсны аԥыза-министр, аекономика аминистр лгәаҭаратә ныҟәарақәа. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иаҳхысыз амчыбжь алагамҭаз атәыла ахада Аслан Бжьаниеи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи раԥхьатәи реиԥылара мҩаԥган. Аҳәынҭқарра ахада иахь ирхаз азҵаарақәа раԥхьа игылан сынтәатәи акурорттә сезони хықәкыла Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартреи. Аслан Бжьаниа ари азҵаара аҭак ҟаҵо иҳәеит, Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура анапхгара адҵа шриҭаз аҳәаақәа раартра азҵаара ҭырҵаарц азы. Аԥсны акәзар, Урыстәыла иаднакыло аӡбамҭа иахьыԥшхоит. Убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ззааҭгылаз азҵаарақәа ируакын Урыстәылатәи аинвесттә программа ахархәара, хықәкыла ақыҭақәа рҟны амҩақәа акапиталтә ремонт рзура. Атәыла ахада ишазгәеиҭаз ала, усутә визитла Москва иҟазаара аан аинвесттә программа азҵаара аганахьала имҩаԥган аицәажәарақәа. Уи алҵшәақәа иаадырԥшуеит, егьырҭ ашықәсқәа ирҿыԥшны уахәаԥшуазар ишеиҵамхаз. Аслан Бжьаниа убасгьы иҳәеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны аинвесттә программа иаҵанакуа аусурақәа ахыркәшара шалмыршахаз, изыхҟьазгьы аилкаара ишаҿу. По каждому объекту, который там прописан, если какой-то объект будет из этой программы вычеркиваться, там должны быть очень серьёзные основания, почему. Поэтому я делаю акцент не на том, чтобы вычеркнуть, а наоборот расширить. Речь идёт о том, чтобы эта программа реализовывалась в сроки и качественно, чтобы продукция, которая будет выпускаться в строительной отрасли, чтобы она соответствовала параметрам цена и качество. Вы знаете, какие проблемы у нас с водоводами. У нас очень серьёзные проблемы с проектированием здесь. Строят больницу, например, в Ткварчели. Есть требования к больнице. В проекте эти требования не заложены. Больница, в которой нет столовой, больница, в которой нет морга, больница, в которой не предусмотрена ограда, там есть инфекционное отделение, больница, в которой не предусмотрены перила, на четвёртый этаж поднимается больной человек, перил нет. Вот такой проект был. Атәыла ахада убасгьы дазааҭгылеит Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿ аҭагылазаашьа. Иара иазгәеиҭеит, шықәсык аҩныҵҟа аҳәаа ишахырго миллиардк мааҭ рыхә инарзынаԥшуа Аԥснытәи аалыҵ. Аԥсны аҳазалхратә еилаки ақыҭанхамҩа аминистрра иҟарҵаз арбагақәа рыла 92 000 тонна араса Қырҭтәылаҟа ииаргоит. Урҭ рахьтә 10 процент заҵәык ауп закәанла Урыстәылаҟа иахырго. Арҭ азҵаарақәа рҭыԥ ақәҵаразы аҳәаақәа ахылаԥшра ӷәӷәа рыҭатәуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Агәабзиарахьчара, арепатриациа, акультура, аинвестициатә программа уҳәа ирацәан аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа, аха урҭ рахьтә зегь реиҳа ихадоуп ҳәа иаликааит азинхьчаратә усбарҭақәа русура арӷәӷәара. Убасгьы иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дырԥылеит абизнес напы алаку амчратә усбарҭақәа уажәтәи, иара убас ԥасатәи анапхгаҩцәеи. Раԥхьа иргыланы Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит аусҭгылаҩцәа ҳтәылаҿы акоронавирус анрылаҳәаха аамҭазы иҟарҵаз ацхырааразы. Анаҩс Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Аԥсны абизнес аҿиаразы аҭагылазаашьақәа зегьы шаԥҵатәу, убри инаҷыданы ишыхьчатәу. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, рад вас всех приветствовать. Очень приятные знакомые лица. Хочу вас, представителей бизнес-сообщества, поблагодарить за то, что вы оказали помощь нашему населению. Мы понимаем, насколько все мы страдаем от того, что у нас не работает закон. Каждый из вас знает, какие трудности связаны с тем, чтобы привлечь инвестора. Вы знаете, какие споры у нас происходят в сфере имущественных взаимоотношений. Эти вопросы не отрегулированы. Вот в этом плане, мне кажется, вы со мной согласитесь, нужна твёрдая государева рука. Мы в связи с этим вас просим оказать содействие. Рашәара амза 4 рзы Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа имҩаԥигеит аусуратә еилатәара аекологиа усбарҭеи аҵиаақәа рыхьчареи рзы ахеилаки аветеринартә усбарҭеи реиҳабацәа алархәны. Аилатәараҟны иалацәажәеит аҵиаақәа еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа рҟынтә рыхьчаразы иҟаҵатәу аусмҩаԥгатәқәа. Иара убасгьы ирзааҭгылеит аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи изаамҭанытәу рвакцинациа амҩаԥгара. Аилатәара аихшьаала ҟаҵо Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит излацәажәоз апроблемақәа рыӡбара хара имгакәа наԥшдыркхо. Ирымоу апроблемақәа ҳзеиҭарҳәаз иаҳзыӡбо ыҟоуп иахьа, нас, иҵегьы адгылара зҭаху ыҟоуп. Убри зегьы-зегьы абас еизкын иахьатәи аиԥылара, нас, иҟоу апроблемақәа аилкаара азыҳәан. Аусурақәа ирымоу иаанкыланы иззыҟоу. Уи изыхҟьо, нас, ара ахәшә амамзаара, нас, аахәага, аусуругагьы зегьы еиқәышаҳаҭра ыҟоуп, Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара, ақыҭанхамҩа аминистррақәа рыбжьарала, убри инанагӡаны иахьа, нас, иаҳҵараны иҟоуп даҽа лагалак, ҳҩызцәа рахь, нас, ҳпартниорцәа рахь еиҭа ацхыраара ҳарҭараны иҟоуп. Убри инҳаулак ашьҭахь, нас, абарҭ амаҵурақәа алагалан, нас, абарҭ иахьа хымԥада имҩаԥгатәу аусқәа абарҭ мҩаԥаҳгарц азыҳәан, абарҭ ачымазарақәа иҟоу рыԥҟара азыҳәан. Акарантин иахҟьаны ҳтәыла ашколқәа рҟны иаанкылаз аҵара процесс хацыркын рашәара мза 2 11-тәи акласс аҵаҩцәа рзы. Сынтәа Аԥсны абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгоит 1800-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 11-ҩык медалла. Ашкол хәыҷқәа рурокқәа асанитартә нормақәа ирықәныҟәо еиҿкаауп. Аҩналарҭаҿы иршәоит ршора, иара убас рхы иадырхәоит антисептикқәа. 11-тәи акласс иалго раԥхьа ишьҭоуп аԥышәарақәа ҩба, ахатәы бызшәеи аматематикеи рмаҭәарқәа рыла. Аҵарадырра атема иацҵо иаҳхысыз амчыбжь азы асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аҟны имҩаԥган аҭҵаарадырратә семинар. Уи азкын акоронавирустә ҿкы инамаданы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аҵара асистема ишаныԥшуа. Насгьы уи ахырхарҭала ҳтәыла иҟанаҵарц зыхәҭоу ашьаҿақәа. Аиԥылара мҩаԥысит Зураб Ачба ихьӡ зху адунеиқәымчрада ацентр аҿы, инарҭбааны Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҵара асистема ауаҩы иааӡараҟны хадара злоу ахырхарҭақәа ируакуп, убри азы иара аиҿкаараан иазалырхуа азнеишьақәа роуп алҵшәақәа зхьыԥшу. Акоронавирустә ҿкы адунеи аҿы ицәырҵижьҭеи аҵара апроцесс аиҿкаара аҿаԥхьа иқәгылеит адҵа ҿыцқәа. Аԥсны уи аганахьала алагалақәа иахьынӡарызыхиои, аметод ҿыцқәа рхархәара ахьынӡахымԥадатәиуи ирылацәажәеит асеминар аҿы. Ситуация усугубляется здесь тем, что новые вызовы пандемии наслаиваются на старые вызовы кризиса, остававшиеся без ответа. Ведь в связи с распадом СССР и образованием суверенной абхазской государственности коренным образом изменилось внутреннее и внешнее положение республики. Но система образования, как, впрочем, и все другие отрасли, не претерпела каких-либо существенных изменений. Она до сих пор не приведена в соответствии с новыми реалиями. Нет государственной программы развития образования, определяющей стратегическую цель, место и роль отрасли в жизни общества, и не определены её основные задачи. Нет и закона об образовании. Ҳазҭагылоу ирласны зҽызыԥсахуа аамҭазы еиҳа лассы-лассы хархәара роуа иалагеит арҵара технологиа ҿыцқәа. Арҭ аинформациатә, електронтә рҵаратә знеишьақәа бзиарас ирылоу иазааҭгылеит асеминар аҿы. Появление новой информационно-образовательной электронной среды, electronic learning environment, это дало очень позитивный импульс в плане появления мультимедийных продуктов учебного назначения. Это, конечно, онлайн-тестовые системы, это учебные видеофильмы, перенос таких видео, демо, демонстрационных версий спецкурсов, это электронные программы, виртуальные лаборатории, подкасты, это онлайн-формы, такие как edutainment, infotainment, геймификация образования, академизация досуга и появление различных иных игровых форм обучения, которые сделали жизнь учащихся намного интереснее, динамичнее. Арҵара знапы алаку аспециалистцәа иазгәарҭоит ус еиԥш иҟоу аелектронтә рҵаратә знеишьақәа рыла адыррақәа зауа ирымнахуа аимадаратә лшарақәагь шмаҷым. Это потеря различных форм командного обучения, это потеря связи с социумом в целом. Ну и последнее, одно из самых значимых, это подмена национального самосознания на гибридное. Потеря канонов, ценностных ориентиров и стереотипизация мышления. Аҵарадырра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбаразы аҭакԥхықәра зду зегьы еидгылароуп, аха аҳәынҭқарра ацхыраарада акгьы залҵӡом ҳәа азгәарҭеит аиԥылараҿы. Онлайн арҵара акәым, иахьа уажәраанӡа иаҳдыруа абри атрадициатә ҵараҿгьы убрахь ицҳарақәагьы ахьҳамоу ыҟоуп. Ари аҭагылазаашьагьы анацла, ҳаусқәа хәыҷык иаҳа иархьанҭеит. Ари аҵара министр ихаҭа иазаӡбаӡом, иара ҳҳәап, иара ауниверситетгьы ихаҭа ишьҭыхны иазаӡбаӡом, ари ҳәынҭқарратә зҵаароуп, ҳәынҭқарратә усуп. Убри азыҳәан аҳәынҭқарра аҿаԥхьа абарҭ азҵаарақәа ықәыргылатәуп. Аха абри ҳара аҳәынҭқарра иҿы ҳнеиаанӡа ҳазҵаарақәа ҳаман. Ҳара ҳхаҭагьы иаҳдыруазароуп иаҳҭаху иаҳҳәарц. Иҳамоу ҳресурсқәа хьанӡалшо арҿыцра злымшо нышьҭаҵаны, арҿыцра зылшо ахәаԥшра. Иара убас асеминар аҿы иазгәарҭеит аамҭа егьа ҿыцра ҳаднагалозаргьы, ҳтәыла аҵара асистемаҿы ишхымԥадатәиу аԥсуа бызшәа хадара злоу аҭыԥ азалхра. Сара сгәанала, абра иацсҵар сҭахуп, атәым бызшәала ҳара ҳҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Аӡәгьы исеимҳәааит, аргылара алшоит ҳәа. Ҳара ҳбызшәала иаҳмыргылакәа иаҳзыргылаӡом. Ҳара аҳәаанырцә ҳахәамԥшыкәа иҳамоуп ҳхатә ҭоурых, ҳхатә ҵас, ҳхатә қьабз, ахәыҷқәа злаҳааӡаша. Сара иаҭахуп ҳәа сгәы иаанаго, абри аглобализациа наҟ ҳагәҭасны, ацифровизациа ҳхы иархәаны, ҳара иаҳҭаху амҩа рбаны ҳхы иаҳархәароуп. Акоронавирустә ҿкы иахҟьаны аҵара апроцесс аҿы аиԥҟьара аныҟала, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрреи Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд ахаҭарнакцәеи аилацәажәара мҩаԥыргеит арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи реимадаразы аҵара формас иазалхтәу атема ала. Мызкгьы мҵӡацызт абри аҩыза ашколқәа рҟны, иреиҳау аҵараиурҭа, абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа рҟны аҵаратә система ҳзымҩаԥымго ианыҟала, жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ ахаҭарнакцәа, хаҭала абраҟа дтәоуп Русҭам Аншба, аицәажәара ҳаман, хархәагас иаҳаӡбарызеи, ишԥаҟаҳҵари, ҳарҵаҩцәеи ҳааӡаҩцәеи ҳҵаҩцәеи реидҳәалара азыҳәан формас иԥшаатәузеи ҳәа. Иагьадгалан ҳаԥсуа аспециалистцәа, аха абри аҩыза асистема ахархәара аҭахоит, абас еиԥш аҭагылазаашьа анцәырҵлак ҳәа ианрылаҳҳәа нахыс, ҳажәлар рҿы еиуеиԥшымыз агәаанагарақәа цәырҵит, еиуеиԥшымыз акәым, еиҳараӡакгьы иаҿагылаз. Аҳәынҭқарра аргылараҿы аҵарадырра аҭыԥ ду ааннакылоит, убри аҟнытә уи ианаамҭоу азхьаԥшреи еиҳа феидара злоу азнеишьақәа ралхреи акыр рыҵанакуеит ҳәа азгәарҭоит ҳасеминар иалахәыз. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь алакә ҳәа изышьҭоу апарк аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит. Аҳҭнықалақь ауааԥсыра рыбжьара еицырдыруа апарк аҟны акыр шықәсқәа арыцқьаратә усурақәа мҩаԥрымгац. Уи иахҟьаны қьырала измаз аԥшәмацәа изныкымкәа ирыҭаз агәҽанҵарақәа рнаҩс ирымхны ақалақьтә биуџьет иахыԥхьаӡалан. Ԥшьымш инарзынаԥшуа араҟа арыцқьаратә усурақәа мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь ариаҵәаратә нхамҩа. Аҟәа ақалақь ахадара иаԥшьнагаз арыцқьаратә усурақәа амчыбжь иалагӡан ихыркәшахоит. Анаҩс апарк аҿы аамҭа зхызгарц, зыԥсы зшьарц зҭаху рзы иаԥҵахоит аҭагылазаашьақәа зегьы. Абра апарк бзиоуп, зегь реиҳагь бзиа иаҳбон анкьа, аха уажәы шәымада амаӡамкәа иаҟан. Уажәы ҳа иҳарҭеит, город иарҭеит. Ҩымш-хымш рыла иҳрыцқьоит. Нас аҟәардәқәа дыргылоит, благоустроит ҟарҵоит. Убасгьы аусурақәа хацыркуп аҳҭнықалақь амҩадуқәа иахьҭаԥҽу акаҭран рықәҵаразы. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ирацәоуп атранспорти ашьаҟауааи рныҟәара зыруадаҩуа амҩақәа. Урҭ зегьы ирыгу ирыбзоу аҟаҵаразы ақалақь ахадара алшара шамамгьы, аҽазнашәоит реиҳа иуадаҩу аҭыжаарақәа аус рыдулара. Аҟәа ақалақь ахадара амҩа аргыларатә усбарҭа аинженерцәа Сахарова имҩаду инаркны аҩардан амҩаду аҟынӡа амҩа ихәҭақәа ирыбжьаку Гәлиа амҩаду аҟны аремонттә усурақәа мҩаԥыргоит. Иахьазы амҩақәа рҿы имаҷым амашьына рныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи реиҭанеиааира зыруадаҩуа ажрақәа. Убри аулица Сахарова инаркны Варданианӡа Қаамеҭ ахьны иаҟан, абыржә иахьа аҟаҵара ҳаҿуп, ԥыжәасгьы ҳаҿын. Ҳгәы иаанагоит убри Авардани Сахарова иахьа ҳалгоит ҳәа. Нас иҵегь иҟоуп аулицақәа рацәаны, аулица Аиааира амҩақәа бжьысуп, Инал-иԥа амҩақәа бжьысуп, Агәмава бжьысуп, Џьонуа. Убурҭгьы абас абыржәы, ишырҳәо ала, абас шьҭа аԥхынра ҟалеит, асфальт ҳазҭрыжьыр, убырҭгьы ус ашьшьыҳәа аҟаҵара ҳалагоит. Акатран абыржәы ҳаглава ҿыц иҳарҭаз убырҭ драцәажәан Гәдоуҭа, абыржә иахьа сцаны убраҵәҟьа абарҭ зегьы лҩааны ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны, иԥыжәац ҩ-машьынак ҳарҭеит, иахьагьы ҩ-машьынак ҳарҭеит, абас ахахәара ҳаҿуп иахьынӡаҳалшо. Иазгәаҭатәуп ари аамҭалатәи апроблема аӡбашьа шакәу, аԥхьаҟа иазгәаҭоуп Аҟәа амҩақәа рҿы акапиталтә ремонт амҩаԥгара. Уи азы ихымԥадатәиуп аӡымҩангагақәеи аӡыцрыҵмҩангагақәеи рыԥсахра. Акоммуникациа уԥсахырц азы аӡы уԥсахроуп, аливневка уԥсахроуп, аканализациа уԥсахроуп, ара ирацәаны аамҭагьы агоит, ари зегь иахьа уаҵәы иҟасҵоит ҳәа далагар улицак, абар ҩ-километрак ахьыҟоуп, ҩбеи бжаки ахьыҟоуп, акы бжаки ахьыҟоуп, ари зегь мышкала аҟаҵара уи уадаҩуп, ус џьоукы ирҳәоит, абри иахьа шәнықәгылан, абри зегь шәҵа ҳәа, ус аҟаҵара цәгьоуп. Ари шықәсык, ҩышықәса, хышықәса иахьынӡазхо аҟынӡа, убранӡа ҳахәаԥшлап, нас ушьҭа авиационная программоума, аиҳабыроума ирыӡбозар акәхап, иарбан улицақәоу иаҳа-иаҳа иалхны, раԥхьа убри зегь ҟаҵаны, нас ауп акатран анықәырҵа. 2022 шықәсанӡа иазԥхьагәаҭоуп Гәлиа, Џьонуа, Абазаа рымҩадуқәа рҿы акапиталтә ремонт амҩаԥгара. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы. Рашәарамза 4 рзы Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган 2017–2019 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иргылаз обиектқәа ргәаҭаразы Гагреи Пицундеи ақалақьқәа дырҭааит. Имҩаԥгаз агәаҭарақәа рлыҵшәақәа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Мышктәи агәаҭаратә ныҟәара иалагӡаны Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган дырҭааит аобиектқәа фба. Агәаҭарақәа дрылагеит Гагратәи актәи аԥсуа школ аҟынтәи. Ҩымчыбжьа раԥхьа ари ашкол аҿы ицоз аусурақәа гәалҭахьан, иагьыҟалҵахьан аргылаҩцәа ирыԥсахша азшьарақәа. Иахьа урҭ зегьы рҽеиуп, иаанханы иҟоу аҩныҵҟатәи рацәак зҵазымкуа аусурақәа роуп. Когда я могу быть уверена и докладывать руководству, что объект готов и все замечания устранены? Ну вот то, что у нас по смете было, у нас вот эти вот мелочи, что остались по работе доделать, вот эти вот датчики нам установить, и вот тот первый корпус, установить вот эти пороги и всё остальное, я думаю, что в течение двух недель, я думаю, точно всё. Кристина Озган дазҿлымҳан амцарцәаратә система. Излеилкаахаз ала, ари аганахьала аргылаҩ ақьаадқәа инарықәыршәаны иидыз адҵа наигӡеит. Агидрантқәа ҩба ракәзар, адәахьы ишьақәыргылахоит. Ашкол аҿы макьаназы афымца лашара ахархәара амаӡам, аха аҵарашықәс ҿыц иалагаанӡа афымца ихшарҭа ҿыц шьақәыргылахоит. Надо отметить, что практически весь объём, предусмотренный сметной документацией, ну, на данном этапе практически завершён. Здесь нами, значит, будут предлагаться соответствующие дополнения. Они незначительные, но они необходимы для того, чтобы комплекс был завершённым. В том числе мы с вами вместе смотрели, это вопрос энергоснабжения школы. Нам необходимо будет приобрести соответствующий трансформатор и подключить его к объекту. Небольшие работы по благоустройству территории, фактически из крупных вопросов. Ну, там незначительные доработки, которые, ну, не требуют больших финансовых вложений. Поэтому это пойдёт как дополнение. Ашкол ҩ-корпускны ишьақәгылоуп. Араҟа аҵаратә процесс иахыслар рылшоит 500-ҩык, иахьазы аҵара зҵо аҵаҩцәа 220-ҩык ыҟоуп. Анаҩс Кристина Озган Гагратәи аколоннадеи Принц Ольденбургски парки дырҭааит. Араҟа иазԥхьагәаҭаны иҟоуп аӡымҩангагақәа наганы ахаҳәцәа ақәҵара. Аӡыршә акадрҿ ишыжәбо еиԥш, уаанӡа иамамыз мозаикала ачаԥаразы аусурақәа цоит. Гидроиспытание фонтан прошёл. Сейчас обкладывается, как говорится, мозаикой. Будет выравниваться стела. Переходим к реставрации заливки мозаики самой колоннады. Арҭ обиектқәа рҿы аусура хыркәшархоит нанҳәамза анҵәамҭазынӡа. Акыр шықәсқәа ҵуеит Гагра ақалақь аҿы аӡазы ауадаҩрақәа ыҟоуижьҭеи. Ақалақь аҿы зынӡа иҟоуп аӡыцрыҵмҩангагатә системақәа хәба. Урҭ рахьтә хԥа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Актәи аҿы иахьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Анаҩс ҳазҭааз аӡыцрыҵмҩан гагатә система номер 4-ҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит ԥхынгәы 30-нӡа. Иахьазы араҟа аплан ишарбо еиԥш аусурақәа цоит. В рамках реализации контракта по реконструкции КНС номер 4 и КНС номер 5 в городе Гагра, КНС номер 5, работы на данном объекте уже завершены. Мы находимся на КНС номер 4. Как видите, работы продолжаются. Нами с подрядной организацией и совместно с Министерством экономики были подписаны новые графики, согласно которым в конце июля работы по восстановлению КНС номер 4 должны быть завершены. Пицунда ақалақь Алаҳаӡы аҳаблаҿы асовет аамҭазгьы ишьақәыргылан ацрыҵ рыцқьагатә ргыларақәа. Уи шьаҭас иаҭаны иахьа ара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Кристина Озган ари апроект мыԥсахкәа ацҵара азҵаара агәыҩбара лызцәырнагеит. Общая стоимость проекта, согласно тех документов, которые на сегодняшний день имеются, почти миллиард 700 с лишним миллионов рублей. Я просто хочу привести пример, что мы в 13-14 году строили очистные сооружения для города Сухум в селе Эшера объёмом, мощностью, соответственно, 30 тысяч кубометров, они обошлись тогда в 606 миллионов рублей. Я не хочу сейчас давать оценки относительно качества либо способа, предлагаемого здесь. Я всё-таки думаю, что имеет смысл нам послушать специалистов, которые дадут оценку целесообразности, стоимости такого проекта именно с точки зрения его дороговизны. Кристина Озган лажәақәа рыла, апроект ахыркәшара азҵаара аӡбаразы ҳтәыла анапхгара рахь ицәырылгоит. Если он действительно необходим, понятно, будем двигаться дальше. Но если есть возможность на данном этапе предложить и оптимизировать, значит, средства, которые будут направляться сюда, с учётом того, что аналог фактически есть в городе Сухум, если мы сможем убедиться, что такой же вариант сооружения можно будет сделать здесь, наверное, будет иметь смысл вернуться к данному проекту и пересмотреть. Агәаҭаратә ныҟәара иацу анаҩстәи аобиект аҿы иҟаз асахьа азҵаарақәа цәырнагеит уҳәар, зынӡа акгьы умҳәеит ауп. Пицундатәи ахәыҷбаҳча инвестициатә программала еиҭашьақәыргылан хышықәса раԥхьа, аха аобиект ахархәарахь ирыҭамызт. Иахьазы ашҭа аҳәеира ҭиааны иҟоуп, ахыбра ахаҭа аӡы кылсуеит, аҭуанқәа бжьысит, адашьма ҭаԥҽуп. Ажәакала, аремонт зызуз ахәыҷбаҳча даҽазныкгьы еиҭашьақәыргылатәуп. Я хочу понять, это первый этаж. Да. Почему крыша прям там всё бьёт и на уровень первого этажа спускается всё? Это с карниза. Когда забиваются карнизы, здесь хвоя, листва, желоба забились, и потекла вода не на улицу, потекла по стенке. Вот, значит, на втором этаже пол вот в таком же состоянии, как потолок. А то, что я вижу, это почти процентов 45-50 объёма работ нужно делать заново, как минимум. Надо посмотреть, посчитать, какой объём работы. Ари ахыбра зынӡа иақәхарџьу апроект-сметатә документла 75 миллион мааҭ артәоит, аха аҵыхәтәанынӡа аусурақәа фактла ихыркәшам. Тогда случилось несчастье, генподрядчик, он скончался скоропостижно. Потом с Гагробанком произошли какие-то проблемы, всем известные. В общем, деньги там застряли. И вот эти 6 миллионов, вопрос был в 6 миллионах. То есть, если я вас правильно понимаю, из-за 6 миллионов объект стоимостью 70 сколько миллионов? 75. 75 миллионов фактически 3 года не эксплуатируется. Пицунда ауааԥсыра раԥхьаҟа ирзыԥшуп рус зырманшәало ахҭысқәагьы. Иаҳҳәозар, Пицундаҟа абжьаларҭа инаркны ақалақь аҿынӡа 2020-2022 шықәсқәа рызтәи аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликатә мҩаду акаҭран ықәҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҟаҵаз анҵамҭаҿы ишазгәаҭаз ала, аԥыза-министр, аекономика министр Кристина Озган Пицунда ақалақь Алаҳаӡы аҳаблаҿы зеиҭашьақәыргылара иаҿу аӡыцрыҵ мҩангагатә система иақәххарџьхо афинансқәа рганахьала илызцәырҵит азҵаарақәа. Убри инамаданы, рашәарамза 5 рзы лара даҭааит Ешыратәи ацрыҵ рыцқьарҭа наплакы. Аҳҭнықалақь аҟынтәи арахь иаауеит ацрыҵқәа зегьы. Уи азы уахгьы-ҽынгьы аус руеит зымчхара акыр иҳараку амоторқәа. Кристина Озган еилылкаауан ацрыҵ еизгарҭа аусура шеиҿкаау, иара убасгьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Араҟа ацрыҵ арыцқьара аетапқәа хәба рыла ишьақәыргылоуп. Ари аҭыԥ аҿы идрыцқьо ацрыҵ амшын иалалоит, аха иара аԥсабареи амшыни ԥырхага ҳәа акгьы рынаҭаӡом. Поездка была инициирована Министерством экономики. Объект функционирует с 16-го года. Он строился за счёт российской финансовой помощи. Мне самой было интересно понять, насколько успешен он, или это тоже был недоработанный проект. Ну, как мы с вами убедились, в принципе, проект работает, и коммунальные службы города Сухум в целом, их работа этого объекта удовлетворяет. Мы имели цель, чтобы администрации района Гагрского и Гудаутского могли фактически увидеть, как работает эта система, и впоследствии уже быть готовыми давать своё мнение по данному вопросу. Ешыратәи ацрыҵ-рыцқьарҭа аргылара хацыркын 2011 шықәса рзы, иагьхыркәшан 2016 шықәса рзы. Урыстәылантәи аинвестициатә программа аҟынтә иара иақәхарџьын 600 миллион мааҭ инарыцны. Уажә ас еиԥш ацрыҵ-рыцқьарҭа аргылара иаҿуп Гагра. Уи апроект ахә иартәоит миллиардки 500 нызқь мааҭи. Кристина Озган илҳәеит арҭ азҵаарақәа рзы алкаақәа Аԥсны Ахадеи аԥыза-министри ишреилылыркаауа. Такой проект стоит 1,5 миллиарда без учёта магистрального трубопровода объёмом, значит, стоимостью 240 миллионов. То есть итого, чтобы комплекс работал, на него надо потратить миллиард 700. Комплекс, который мы сегодня с вами видим, он фактически обошёлся тогда в 606 миллионов. Впоследствии здесь докупалось ещё частично оборудование, но в любом случае проект в два раза дешевле, а то и больше, чем тот проект, который планируется в Гагре. Еиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан, ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа. Абзиараз.